Da ni yma Nglan Llyn ar gyfer cwrs Gwerin Iau, lle mae yna Gwerin ni wedi bod yn dysgu clocsio, alawon Gwerin a chaneuon Gwerin. Gwerin Iau yw lle i trio gwahanol fath o bethau fel drino i gwahanol fath o offerynnau. Gwerin Iau yw lle chi'n dod at eich gilydd yn gwneud clocsio, canu a chwarae offerynnau chi'n cael neud at y ffrindiau. I've been in the morning today. I was doing clog dancing, then I swapped over and then I started doing some harp, and that was really fun because we were doing like loads of different songs. Gwerin Iau is a great opportunity for children to come from all over Wales to develop all kinds of folk skills, but it's also great that they can meet new people and also have that social element, so they can meet people with the same kind of interests as they have. So Gwerin Iau is run by TRAC, and TRAC is the folk development for Wales, and it's so important for us to be passing down our traditions to the next generation and ensure that they have a sense of ownership over this music. Felly fi yw Tudur Phillips a fi sy'n edrych ar ôl y clocsio. Mae Sioned Webb yn edrych ar ôl y cerddorion a Branwen Haf Williams sy'n edrych ar ôl y canu. Mae'n wych gweld y plant. Ar y dechrau fi'n gweld y rhai sydd falle dyn ôl blwyddyn ar ôl blwyddyn. Yn mynd, elo, oedd ddim wedi gweld nhw ar sbel, a maen nhw'n cwtio. Fi fel, mae rhain yn abod i gilydd dade. Wedyn erbyn diwedd penwythnos hyn, mae yna fwy o ffrindiau. Wedyn maen nhw'n dyn ôl blwyddyn ar ôl blwyddyn. Felly mae'n neis gweld y rhai sy'n dyn ôl, a mae hefyd yn neis gweld y rhai sy'n cyrraedd yn cael hyder a jyst y mwynhau perfformio fyd. Mae cwrs fel yn hollol bwysig, mae'n rhoi cyfle, yn enwedig clocsio, sy'n ni'n gweud, mae'n rhoi cyfle rai dros Gymru i gyd. Sy'n unrhyw esgus, da unrhyw un yng Nghymru'n gweud, ble allai ddysgu bach o glocsio? A be well na dod i Nglan Llyn a wneud gweithgareddau sy'n gael fan hyn. So ni'n blentyn, o'n i'n lwcus mewn ardal lle oedd lot o glocsio, ond i rywun sydd ar ddim clocsio fewn hanner awr, a mae'n ormod o waith i deithio i fynd i rywle sy'n dysgu clocsio, mae hwn yn le perffaith. Mae cyrsiau fel un yn hanfodol os dyn ni eisiau ein diwylliant a'n traddodiadau cynhenid ni barhau. Os na dyn ni'n pasio hein i'n pobl ifanc yna dos e ddim dyfodol iddyn nhw. Ond o ddod ar gyrsiau fel Gwerin Iau, ydych chi'n gweld pa mor anhygoel ydi gweld y traddodiadau yma'n cydio yn y pobl ifanc ni, ac maen nhw'n sicr yn mynd i barhau os oedd cyrsiau fel hyn yn parhau. Ges i llawer o hwyl dysgu am caneuon gwahanol ar y gwlyl i fi, a fi dysgu rhai o camau clocsio hefyd, a dda lot o hwyl yn ei ffrindiau newydd. Fi wedi dysgu canu a bach clocsio. Hyd yn hyn ni wedi bod yn cynwyo. Mae rai ni wedi gwneud y dringo, rhai ni wedi gwneud traffau isel.